So the medication you are taking, is it for gbola, sir? No, it's not for gbola, it's for my own personal. My gbola dey stand, as in, I fit knack for like 3 hours. Eh? Like, even if na 10 rounds, I fit knack, my gbola dey stand. Stop. Oga, let's go and meet your doctor. Me, I no dey go there o. Maybe na two of una go fit go there. Okay, wait, make I ask you. If you know say na my belle, why I dey tell you say make you go sign this divorce letter and comot this belle? Why you no gree comot am? What's up, guys? It's your girl Julie, Julie with attitude that cures wahala. Guys, today is actually my resting day, but she called me. I cannot say no. That's why I say, okay, come to my house. Let me hear from you. I'm here today with Love it. You guys already know her. Yes. And if you don't know her, please scroll back, watch the previous video to understand the whole story about her. All right, you say you want to tell me something. Please, what happened? Yes, you know, I called you. You said today is your resting day. Yes. So I have to come. Please, I discovered something with my husband. Okay, I beg, wetin be that? My husband dey take drugs. So I discover am because I go inside room. Drugs like medicine? Yes, like medicine. Okay, okay. So I go inside Medicine o. I go inside room. I go dey search. Now I see drugs, big big drugs like this, like two. Now I carry am. Like just two this thing or Two full container. That means him don dey take this drug since. I no even know. Na it I carry the this thing run go meet my doctor. Show am say see drugs wey I see wey my husband dey take o. Na him the doctor say na person wey get gbola problem na him dey take this medicine. So that's why I come here. Make I call my husband. Make we gather go meet him doctor so that we go know wetin dey go on. Because him don dey insult me since, dey curse me, dey call me some kind name, say na me be the cause of the problem, knowing that So na you dey chop the pikin? Yes, knowing that na him be the cause of the problem. Go, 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 go. If your husband gbola get issue, how pikin come take enter? Na God, God can do anything. God fit do anything. Because even this ring like this, I put am for my left hand, for my right hand before. Because I see say this marriage sef don dey shake. That's why I come comot am put for here. From here like this, I fit remove am throw away. No, no. No. Sister, no tell me like that. You don too much. Why e mean say na only me enter marriage wey e mean say I no fit get rest? Na the issue from him own side. But he dey threaten me since all these days. But wait. Say belle no be him belle. I go meet man for outside. Wey e mean say the issue na him own, na him cause the issue. E dey curse me. Dey say na me be the problem for the house. You know wetin go happen? I'm tired. You no meet anybody, abi? Who I wan meet? Sister, no dey tell me like that, say I no meet anybody. You no meet anybody. No dey tell me like that. No, I dey tell you say you no meet anybody. Meet who? Meet who? So wetin go be there? I wan make e call my husband, make e call, make we gather go meet him doctor. If you no wan go that him doctor, but we fit go my own doctor side. Make we know wetin dey go on. Because all this curse wey e dey curse me, dey insult me, don too much. Okay, guys. Matters are rising. But like I told you guys, this is a marriage matter. Married people matter. I know they no dey too carry body put inside. Before they go use you settle last last. I go call am. Just relax, make yourself comfortable. Make I call am. If he come, fine. If he no come, we go know as we go take do am. Make him just come. Wetin you want be say make him come, make we go the hospital, abi? Yes, check himself. Yes. Also check this pikin too. Yes, make we check. All right, no problem. So wetin go happen be say this your pregnancy, we cannot check anything if it's his own. Understand? I know say na him own, because if e no be him own, if e no be him own, he no go carry this kind information wan open, because story go come outside. Make my doctor sef, if he no wan carry on go him doctor side, make my own doctor let am know say the problem na from your own side. But because me, I don check myself. If you come dey talk like this now, people go come dey ask you say, if your husband gbola no dey work, where you come carry the pikin from? Na God fit do anything. All right, no problem, guys. Stay tuned. Stay tuned. Make I call him husband. You understand? Because right now, me, I no still understand. Let's wait for the guy to come, okay? Your wife called me this morning. He said something. He no talk say your gbola no dey work o. Get me right. He talk say there must be a problem with your gbola. Like, he sense say there is a problem with your gbola. Say, like I told you last time, say make we go hospital. As you talk say your doctor say no be you get this pikin, make we go hospital, make we follow your doctor talk. Make your doctor check her. Make your doctor check her body. Give us time wey we go come back, come check this pikin, whether na your own. Because e never reach when to check this pikin wey you carry for belle, whether na your own, understand? She dey very sure say na your own. But you talk say e no be your own. Now, your wife now come say e be like say you get gbola issue. So, oga, abeg, over to you, because I no come know wetin I wan do. I just wan make you agree, make we from here go to either my own doctor or your own doctor. Because you don dey tell us since say your doctor say no be your pikin. So make we just know where we wan start from. Abeg, make you no vex. Na every time wey be say person go dey come, you go dey open camera. E no make sense na. If you don't want me to post it, no problem. How person go dey come your house, you go dey open camera? E no make sense. For this, Sir, you are the one delaying this thing. It's your home and this thing. I just want everything to be settled. But you're delaying, you're making everything look as if it's a big problem where there is no problem, sir. No, there is no problem at all. As in, how will you be interfering in my family issue like that? And if you, anytime you want to come, you call me and you open camera and you want the whole world to know everything about my family issue. I don't have any issue with my gbola. My gbola don't have any problem. You should be asking her where she get this stuff from, because it's not my pregnancy. I've been telling her several times now. I keep on repeating myself. This pregnancy is God, because it's what we are. Yes, na the belle sef na God, because na wetin we don dey ask of God since. So you dey tell me say God just do am. I no fit pregnant you, abi I no fit give you belle. So if you, na you pregnant if you no fit give, na, I dey feel say because say you don see say maybe you no fit give am belle, na him make you come say no be your own, no be your pikin. Surprise us. God don use this one like this. This baby surprise us. So no need make tell me say Okay, wait, make I ask you. If you know say na my belle, why I dey tell you say make you go sign this divorce letter and comot this belle? Why you no gree comot am since? Because I no fit do am. I no fit. Why you go wan make him comot belle wey be your own? Una don dey find pikin for 4 years. You wan make him comot the belle? Oga, no talk reach that one. Make we go straight, go the hospital, go check. Make I check, make they check her body, check your own body. Make we know where we wan start from. My body no get any issue. My gbola no get any issue. I dey very much okay because my doctor no fit tell me lie. Na person wey don dey. Okay, come, let's go and meet your doctor. That's why we called you. So why you dey emphasize on this my doctor, doctor, doctor issue? Because you tell me say na your doctor make, your doctor tell you say no be you get this belle. Na from wetin I tell am, because I don tell am say gather go. I don tell am. Okay, make we go my own doctor then. Which doctor? Where you don already plan am? Where you don already plan with am? Let's go to your own doctor. Make we go to your own doctor. If you go go doctor, no go be my own. E no go be your own. You go find different doctor so that So which, say make we go your own doctor? Yes. You know, we no dey go, we no dey. Okay, no, the one wey be say you no already arrange finish. Na my own, my own. Oya, make we go your own doctor. We no dey go. See, my gbola dey stand, as in, I fit knack for like 3 hours. Like, even if na 10 rounds, I fit knack, my gbola dey stand well. You know me say, why you come dey tell me say make we go my own, make we go our own doctor, wey dem don already plan am finish? Oya, na make we go your own doctor. We no dey, forget about my own doctor. I know say your gbola dey stand well. I know say e dey stand well. This one like this, na wetin God don already do. Wait o, I wan understand something. I no know when gbola wey get issue o. Abeg, una leave me. Later now, una go say I like am. Madam, this my thing wey dey like this. This my thing wey dey like this. Na that my doctor tell me. As e dey like this, e dey work very, as e dey work perfectly. No be say na my doctor fit come dey lie. You no fit whine me. You no fit tell me say my gbola no dey work when my doctor go tell me say make I no accept that pregnancy, because the wetin me I complain tell am say see wetin dey happen between me and my woman since when I dey on medication, I no do anything with her. So and na that period when you come come and say she don carry belle. No, na that's why I say make we go meet doctor. If your doctor go dey there, we go call another doctor. Make una analyse this. Make she tell us when last una meet that time. Make you talk when last we meet. I no know why you dey always dey serious, dey emphasize say make we go see my own doctor. I no just know because my your doctor tell you. You tell me say your doctor tell you say no be your pikin. But wait o. Na based on wetin I tell am, na why you tell me. I no really know how gbola wey no dey work, how e dey be o. I no know. But im gbola dey stand well. Sister, me sef, I no know. So wait, na the doctor, those drugs wey im dey take, na I carry go meet my doctor. Which drugs? So me, I no know. Gbola wey dey work, wey no dey work, I no know. Which drug wey you dey talk, madam? Which drug wey she dey talk? The drugs wey I discover inside your room, the medicine. Wetin you go find for my bag? Wetin you go find inside my room? The medicine. Because you be my husband, so I need to check wetin dey go on because I'm tired. I just dey confused. Wait, wait. How you take I just dey confused. Wait, wait first. How you take know say the drug wey me I put inside na for As I just carry am because I no know am. I carry am go meet my doctor. As I just carry am go meet my doctor. So that your doctor tell you say wetin me I dey take na person wey na wetin him tell me. As you don bring your leg, secret carry dey go outside, see where dem dey video wetin we dey talk here. Which kind thing be this one? Wait, wait. As you don talk the thing, wetin your doctor talk? The doctor say na person wey get gbola problem na him dey take the drugs. But I wan ask you something. Your husband gbola that time wey So for you to go to that extent, e mean say you fit kpai me. My gbola wey dey work very perfectly, na you dey tell me say. Wait, wait, oga, wait. I wan ask something. Na your husband? Na my husband. Im gbola dey always dey stand when Yes, yes. E dey stand. E dey stand. See wetin dey carry family matter dey come outside. I'm sorry. I just want to make See wetin dey carry family matter dey come outside. Because the belle wey God don bless us, you dey say make I go comot am, make I sign divorce paper, and that one no fit happen. E no fit happen. So my woman go dey inside, e go dey for my own room, dey do, as in, e go do things like, okay, why you go even go carry my own medicine wey I dey take, carry go meet your own doctor, say your doctor tell you say na So, sir, excuse me. Person wey im gbola no dey work, my thing wey dey work perfectly. So, sir, the medicine you are taking, you know, before last time you tell me say you are treating yourself, you are under medication. Maybe na im make him go dey search. So the medication you are taking, is it for gbola, sir? No, it's not for gbola, it's for my own personal reason. Ah, why you go dey carry matter come dey come outside like this? Wetin be that your personal reason? Ah, that your Okay. Wey you no wan make person know. Okay, mo no, without wasting time, mo just go meet doctor. Because we have a lot of things that doctor will Me, I don't know whether my doctor dey around. I believe say him go don travel because Yeah, mo go meet my own doctor. Ah, we no dey go any doctor. Why I go dey go dey stress myself for my own? Why? Wait, wait o, you no dey tire? You no get any other thing wey you wan do for your life wey dey emphasize for my family matter like this? I want you people to live together. Why the person, she carry belle, you say make him go. Go where? Belle wey be my own, wey be my own, I go dey drag with you. If na my own belle, I no go dey come dey stress you now. I for don accept am since. No be my belle wey she carry so now. I no meet any man. But you say, see, you tell me say wey you dey stress me, God go judge you. But that time, na you wey God go judge. God go judge you. Na you wey God go judge. Na you know wetin you dey do when I dey go work. Okay. Which kind nonsense be that one? Okay, wait. I don ask you before. If you say the belle no be your own, you don catch your wife with person. You say no. You don meet am, you don see am dey answer anyhow call. You say no. You don go through, you get im password. You say no. You say yes. You say you don, I ask you say you don see your wife go meet any man or something like that. You say no. So how you come to say your wife, you don catch am with man? You say no. That period wey you talk say, you see, guys, why I'm So women supporting women. Woman wey dey smart, wey dey smart, wey be say even if you dey do anything, I no go know for here because as I dey go work, she fit dey delete anything wey she dey do. I no go know anything. But that woman dey pass through. Wetin you dey tell me? The last time when I check her phone, all the one tell me say the whole day you no receive call. Na only my number. You dey stress me. Wait, wait. You don see any number wey you receive? I no dey see. She dey delete. She go dey delete am now because. How you, so, madam, wait. I mean, I'm not supporting you. I just want to make sure that everything is okay. Sir, I take God beg you. Una dey find pikin for 4 years. Pikin don come now. You say no be you get. Madam, you know you go dey call that pikin. You no go dey, this thing na family matter. You no suppose dey emphasize on this pikin matter because I don tell you say make you remove that thing now. Me and her no get any issue again. I don tell her make she comot for my house. I no know why she dey always dey call me. Okay, wait. Him go comot leave me for that house. My God go help me. People go, and at least person go help me. Which person? People go help me now because I bring this matter come outside so that make people hear whether I do any wrong thing. Why you wan make him go with him belle? You know, that's why I say, you say na your doctor tell you say no be your pikin. That's why I say, let's go and meet this doctor with your wife. Make him check, make him run test. If you need another doctor, fine. They go run test. You tell me say na 3 weeks, say you never touch your wife. And that 3 weeks, now she just, she, wait, wait, wait. You say na 3 weeks as of last meeting, as of, abi, last two meeting wey we meet. You say na 3 weeks. Now you never touch am. And that 3 weeks, she carry belle. So maybe before the 3 weeks, na the belle enter. Omo, so madam, just calculate this thing well. I dey respect you. Na because of the kind of person wey you be, I dey respect you. You no concern me. I dey respect you. The way you dey carry this matter for your head, e don be like say maybe you and am una dey, una get something wey una dey discuss. Or wey una dey do wey I no, na wetin happen be that. You no know say if person get belle, say maybe all those time wey I dey go dey check myself, dem say nothing wrong with me. E fit be say belle don enter, you no know. Even me sef, I no know. So as I come do test, as I come see say my body dey disturb me, I come go run test again. I come dey tell you, you no even happy. You just dey put me in condition. You just dey make me dey think, dey just dey vomit wetin you wan vomit for your mouth. My doctor no fit tell me like, because na person wey be say before I even do my marriage, everything wey I go do, everything for her head, I don go meet my doctor. Me and am don talk, we don check me. You know say everything dey okay. Can we meet your doctor? Please. That one no fit dey possible. And this is the only solution we need. Can we just meet your doctor so that your doctor, at least una go sit down, make your doctor still hear your wife own when you meet am. E be like say I go go, because this everything wey you dey always talk, I dey tell you say forget about this issue. Forget, I no dey prolong the issue. Make we just, I don, okay, why she no dey always do wetin I tell am make she do, make she just sign up? I no fit do am. Make you sign, make you sign a divorce paper. I no fit do am. Guys, I no fit do am. How you wan make him sign divorce paper? Okay, why me? I no want am again. I no want am again. I no want am again. Time wey I need am don pass. E don pass. And me, I no go comot belle. Sir, you, you no go comot the belle. I no go comot am. You never see anything o. Tomorrow. Na your wife o. Na that time wey be my wife. Now she no be my wife because I don tell am. The day wey I tell am say make she comot for my house, make she do wetin I ask am make she do, she no do. Na that day me, I just comot my mind say she no be my wife. Me like this, I no fit comot am. Even till tomorrow. You no fit comot am, abi? Lie lie. Okay, me and you dey now. We go see now. Okay, you know wetin happen? Wetin make me call you here na, make we go meet your doctor. And simple and short, let's just go and meet your doctor. Please, can we just go now? Madam, get up. Oga, let's go and meet your doctor. Me, I no dey go there o. Maybe na two of una go fit go there. Me, I no dey go there. Let's go now, so we know where the whole thing is coming from. Me, I think say you go even tell am say make you kukuma do wetin I tell am make you do. Now you come dey tell me make you comot belle, you comot for my house. Una dey find pikin for 4 years. Pikin don manage enter. You say make him comot the belle. I no know how I wan take explain this thing the way you go understand. I no need person again. Okay. Wait, I no wan make we rush. Since you say make she comot the belle, fine. I no wan make we rush comot am. I just want make we follow due procedure. Like, let's follow this process. Make we follow this process first to find out if this pikin no be even your own. Because the way e be na your own. Na you dey misunderstand the whole thing. I no wan know whether na, as I don comot my mind say, see, madam, I wan go like this. As I don comot my mind say, no more. As I don comot my mind say, me and her no go dey together again. And since I don send her, I don send her make she comot. She no gree. She just dey force herself dey there. I don tell her say she dey on her own. She say you no go comot for the house. No wahala now. If the house rent expire, na you go know as you go take settle yourself. I don go. You no go anywhere. You no go anywhere. Oga. Oga, why you? Hey, you don see. You don see am, abi? You don see am. All this thing wey I don dey tell you since, you don see am. He no wan carry me go him doctor side. I say no, make three of us gather go there. You don see am, abi? Okay. You don see as him just push me. No worry. We go see, we go finally go meet your doctor, okay? Just relax first, yeah? We go find out another way of achieving the whole thing, okay? Okay, guys, just